Mu gihe shampiyona y'isi y'amagare y'ibihumbi 2025 iri kubera i Kigali mu Rwanda, isi yose hanze amaso biri kubera mu mihanda y'u Rwagasabo, inkuru zabaye nyinshi mu itangazamakuru hirya no hino mu isi hose. Abihugu byinshi by'Iburayi na Amerika bikomeje kwitunganya byibaza ukuntu shampiyona yo ku rwego rw'isi nk'iyi ngiyi y'amagare nini kuruta izindi iri kubera ku mugabane wa Afurika, by'umwihariko mu gihugu cy'u Rwanda. Hakibazwa impamvu ariko ari nacyo gihugu cyahiswemo kuruta ibindi kuri uyu mugabane. Iri rushanwa rya shampiyona y'isi y'amagare y'ibihumbi 2025 ryaciye ibintu hirya no hino mu isi hose. Ryajemo sakiriro kuva umunsi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ryatangaje ko nta mukinnyi wabo w'amagare uzaryitabira, ngo nta gare ryabo bashaka ko rizanyongerwa mu gihugu cy'umwanzi w'ibihe byose wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ati ntitwasangirira ku meza amwe n'umwanzi wacu u Rwanda icyo byadusaba cyose. Uwo akaba Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Gusa ariko nubwo ari muri byatunguwe no kubona inshuti ze za hafi z'akadasohoka z'Ababiligi zo zamaze kohereza abakinnyi babo mu mujyi wa Kigali mu Rwanda ngo bitabire iri siganwa. Ubyumve neza ko ku munsi wa mbere w'isiganwa Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yababajwe bikomeye no kubona amashusho kuri internet agaragaza Ababiligi bari mu mihanda y'i Kigali mu Rwanda bishimye, babyina, banezerewe, bavuga ko u Rwanda rutekanye kuruta uko barubwiwe na leta y'iwabo. Ibi byatumye leta y'i Kinshasa yijundika Ababiligi kuko ari ko byanga bikunda Umubirigi atasusunutse amazuru mu Rwanda nyuma y'umubano ibihugu byombi bifitanye. Gusa ariko burya Ababiligi bari bafite plan B. Sibazi yaho gusa burya bari barateguye ukuntu iri rushanwa bagomba kurihagarika rikiri hagati, ndetse bagakora ibishoboka byose ngo basebye u Rwanda nk'igihugu kidashoboye rugasebera ku ruhando mpuzamahanga. Ibaze ko ku munsi wa mbere wa shampiyona y'isi y'amagare hari ku cyumweru tariki 21 mu bagabo uwegukanye iri rushanwa mu gusiganwa n'igihe no Umubirigi witwa Remco. Ibyashimishije Ababiligi bose bari mu gihugu cy'u Rwanda bazamura amabendera y'Ububirigi mu Rwanda. Konga kajinya karabica, ndetse no mu Bubirigi nibabyishimira kuko bahise bahekenya amenyo, bahita berekana intego yabo nyakuri yuko atari ugutwara irushanwa ahubwo bashaka gushyira hasi u Rwanda, kuko bahise batangira kuzamura ibibazo by'uko u Rwanda rutakagombye kuba rwarakira irushanwa kubera ko rwatangije intambara muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bati muribuka ko Uburusiya bwakuye mu marushanwa n'imikino yose y'Iburayi nk'igihano kuko batangije intambara muri Ukraine. Bati none kuki mwirengagije ko u Rwanda ruri kurwana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo none rukaba ruri kwakira shampiyona nk'iyi ikomeye ku rwego mpuzamahanga? Ubyumve neza ko Ububirigi bwapanze guhagarika aya marushanwa kuva ku itangiriro kuko bari barateguye abanyamakuru bakomeye ba politike mu Ububirigi bafite yisumbuye mu gusenya ubusugire bw'u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga, bakaza bigize nk'aho ari abakinnyi. Gusa ariko ibi ubutasi bw'u Rwanda bwabivumbuye rugikubita, bahita bahagarika ku kibuga cy'indege abari bigize abakinnyi kandi ari abanyamakuru bangirwa kwinjira mu ndege igana mu gihugu cy'u Rwanda. Maze rero Ababiligi barakanura koko batangira gutangaza inkuru ku Rwanda rwangiye itangazamakuru kwinjira mu gihugu ngo batangaze ko byifashe mu irushanwa rya shampiyona y'isi y'amagare. Gusa ariko burya umwijuto w'ikinonko nubuza imvura kugwa kuko shampiyona irakomeje. Ahubwo se byifashe bite muri iri siganwa ryateje Ababiligi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uburakari bwenda kubamena umutwe? Muhaye ikaze kuri umuyoboro mugari w'ibyegeranye mu Rwanda. Nimba ari ubwa mbere uhageze cyo usabwa no gukanda subscribe ugafungura insogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa na byinshi cyane bimeze nk'ibicanganye kuri iyi sinzi madutuye. Ndi Aime Christian. Ikaze. Uyu wari umunsi wa kabiri wa shampiyona y'isi y'amagare y'ibihumbi 2025. Igitondo cyari cyiza n'intangiriro nziza z'icyumweru, by'umwihariko cyuzuyemo ibirori bya shampiyona y'isi y'amagare yari iri kubera bwa mbere ku mugabane wa Afurika i Kigali mu Rwanda. Kuri uyu wa mbere hari tariki 22 Nzeri z'umwaka wa 2025, akaba umunsi wa kabiri w'irushanwa ryarimo riba ku nshuro 98 mu myaka 104 ishize. Hari hagiye gukina rero abakinnyi b'abahungu n'abakobwa batarengeje imyaka 23 basiganwa n'igihe ibyitwa ITT, individual time trial, nk'uko byagenze ku munsi wari wabanje. Abakobwa batarengeje imyaka 23 nibo babanje mu muhanda aho bakinnye intera y'ibirometero 22 na metero 600. Abanyarwandakazi bagaragaye muri iri siganwa bari Nyirarukundo Claudette na Nakirutimana Martha bakinnye guhera saa 4:51 z'igitondo. Abahungu batarengeje imyaka 23 nabo bakinnye intera y'ibirometero 31 na metero 200 bakinnye guhera saa 7:50 z'umugoroba. Muri iki cyiciro u Rwanda rwari ruhagarariwe n'uwitwa Tuyizere Etienne ndetse n'uwitwa Niyonkuru Samuel. Ahagana saa 4:20
Isiganwa ryari ryegereje gutangira muri BK Arena nk'uko byagenze ku munsi wa kabiri hakina abagabo n'abagore basiganwe n'igihe, ndetse no kuri uyu wa mbere amasiganwa n'ubundi yagombaga gutangira muri iyi nyubako mberabyombi ya BK Arena. Morali yari yose ku bari bamaze kwinjira muri iyi nyubako ubusanzwe yakira ibihumbi 10 bicaye neza bategereje ko abakinnyi bahaguruka, ahasigaye bakirebera shampiyona y'isi y'amagare. Ku munsi wa kabiri wa shampiyona y'isi y'amagare abasiganwa bagombaga gukoresha umuhanda uva kuri BK Arena Rwahama ugakomeza Kimironko kuri Simba Supermarket, kwa Shelando, Prince House, Sonatube, Nyanza Kicukiro, Gahanga Master Steel, kugaruka Sonatube bagakomeza Rwandex, Mukanogo roundabout yo mu mujyi, kugaruka Mukanogo, Med Hill, kwa Minyone bagakomeza ku Muvunyi, ahasigaye bagasoreza kuri Kigali Convention Center. Umunyarwandakazi Nyirarukundo Claudette nk'umukinnyi wari mu rugo niwe wabimburiye abandi mu guhaguruka mu isiganwa rya ITT ry'abakobwa batarengeje imyaka 23. Hari saa 4:50 Nyirarukundo agiye kugenda intera y'ibirometero 22 na metero 600 mu nzira iva muri BK Arena kugera kuri Kigali Convention Center, ariko yari buze kunyura Kimironko, Sonatube, Nyanza, Sonatube, Rwandex, kwa Minyone gukomeza kuri Kigali Convention Center agasoza. Kuva kuri Nyirarukundo Claudette wari mukina shampiyona y'isi y'amagare ku nshuro ya mbere kugeza ku mwongerezakazi Zoe Backstead wahagurutse nyuma, bose barabakinnyi 50 bitabiriye isiganwa rya ITT mu bakobwa batarengeje imyaka 23. Undi munyarwandakazi wakinnye iri siganwa ni Nakirutimana Martha wafashe umwanya wa mwamikazi Jazila waje kubahaguruka saa 5:47 z'igitondo. Ahagana saa 5:05 z'igitondo Nyirarukundo Claudette yarimo azamuka ku muhanda ugana Nyanza Kicukiro, ahari abafana benshi bategereje kureba abakinnyi uko bari buze kwitwara. Kuri gare ya Nyanza niho abakinnyi b'abagore bari gukatira basubira Sonatube, Rwandex n'ahandi mu nzira igana ku musozo. Ubwo Nyirarukundo rero Claudette yahageraga yakirirwa ibyishimo bidasanzwe n'abafana benshi bari Nyanza, ndetse umunyarwandakazi bwari ubwa mbere ahagarariye igihugu cy'u Rwanda muri shampiyona y'isi y'amagare, ndetse yari amaze imyaka 2 adakina mu gihugu kubera ikibazo cy'ibyangombwa. Uyu munsi rero washoboraga kuba uw'ibyishimo n'amateka kuri uyu mukobwa uvuka i Nyabihu. Ahagana saa 5:20 Nyirarukundo Claudette umunyarwandakazi yarageze mu birometero 2 bya nyuma aho yari arimo azamuka Kimihurura ahazwi nko kwa Minyoni mu muhanda w'amabuye. Uyu muhanda rero ubusanzwe ufite akazamuka kareshya na kilometero 1 na metero 300 kagoye abakinnyi benshi uyu munsi, ndetse kanagoye abakinnyi benshi ku munsi wa mbere w'isiganwa kuva shampiyona y'isi y'amagare yatangira 2025. Byaje kurangira saa 5:30 umunyarwandakazi Nyirarukundo Claudette yicaye ku ntebe ishyushye nk'umukinnyi wa mbere uyoboye isiganwa nyuma yo gusoza intera y'ibirometero 22 na metero 600 kuva BK Arena agera kuri Kigali Convention Center akoresheje iminota 37 n'amasegonda 18. Gusa ariko byagiye kugera saa 5:35 Anastasia Samsonova w'Umurusiya wahagurutse ari umukinnyi wa kane akaza gusoza ari umukinnyi wa kabiri yaciyeho mu nzira bagera kuri 2 bahagurutse mbere ye, wahise uyobora abandi muri iri siganwa nyuma yo gukoresha iminota 35 n'amasegonda 28 aho yarushaga Nyirarukundo Claudette umunota 1 n'amasegonda 45 wahagurutse mbere. Ku myaka 21 Nakirutimana Martha akinnye isiganwa rya mbere rya shampiyona y'isi y'amagare yahagurutse muri BK Arena ahagana saa 4:47 z'igitondo. Mu 2023 uyu Nakirutimana Martha yari yarabaye wa gatatu mu isiganwa rya ITT rya shampiyona y'igihugu ryo gusiganwa ku magare ariko basiganwa n'igihe. Mu 2024 mu masiganwa nkaya yari yarabaye wa kane, naho muri uyu mwaka yari yarabaye wa kabiri mu bakobwa batarengeje imyaka 23. Kuri uyu wa mbere kandi mu isiganwa ry'abatarengeje imyaka 23 harimo abakobwa babiri bafite imyaka 18, aho muto muri bo yari umunyaslovakia witwa Victoria Shradunava uzuzuza imyaka 19 mu Gushyingo. Victoria we rero nk'umukinnyi muto muri iri siganwa yahagurutse saa 5:38 z'igitondo, yari ari mu bategerejwe cyane kuri Kigali Convention Center. Ahagana saa 6:08 abakinnyi bose b'abakobwa bari bamaze guhaguruka kuko umwongerezakazi Zoe Backstead niwe wasohotse nyuma muri BK Arena aho yahagurutse ahagana saa 6:05. Uyu mwongerezakazi Zoe yahise afata umuhanda ugana Kimironko aho yari buze kugaruka i Remera yerekeza Sonatube n'i Nyanza, maze akaza guhindukira agasubira mu muhanda ugana Rwandex na Kimihurura agasoza. Gusa ariko mu muhanda wakoreshejwe muri aya masiganwa by'umwihariko mu gace ka Remera hamwe n'ubundi hari abafana benshi ku munsi wa mbere, n'ubundi kuri uyu munsi wa mbere akaba umunsi wa kabiri wa shampiyona nabwo hari abafana benshi cyane by'umwihariko mu gice cyo kuri Prince House.
Saa sita n'iminota 19 umunyaslovakia Victoria Shradonova y'imyaka 18 niwe wari wicaye ku ntebe y'umukinnyi wari uyoboye abandi mu isiganwa nyuma y'uko yari amaze gukoresha iminota 32 n'amasegonda 47 kuva BK Arena agera kuri Kigali Convention Center. Gusa ariko abakinnyi bitabiriye irushanwa bose hamwe bari 769, abakaba benshi cyane ugereranyije abakinnyi bitabiriye isiganwa riheruka kubera hanze y'Iburayi, aho 647 ari abitabiriye shampiyona y'isi y'amagare yabereye muri Australia mu 2022. Ibihugu 36 byo muri Afrika byohereje abakinnyi babyo Kigali mu Rwanda muri amasiganwa, mu gihe ubwiri irushanwa riheruka kuba izurici mu Busuwisi. Ibihugu 15 byonyine kuri uyu mugabane nibyo byohereje abakinnyi babyo ngo byitabire irushanwa. Kugeza ubu ijanisha ry'abo bakinnyi bitabiriye harimo abanyafrika 33 n'ibice 64%, abanyaburayi bakaba 32 n'ibice 71%, abaturutse ku mugabane wa Amerika bakaba 17 n'ibice 76%, abaturutse muri Aziya bakaba 14 n'ibice 02%, mu gihe abaturutse muri Oceania bari 1 n'ibice 87%. Kuwa kane tariki 25 Nzeri uyu mwaka wa 2025 i Kigali n'ubundi hazateranira inteko rusange ya UCI itegura irushanwa igiye kuba ku nshuro y'194. Ibihugu byinshi bizayitabira ndetse zaba ari iya kabiri yitabiriwe cyane bwa mbere mu mateka nyuma yabereye ahitwa Igarasaw ho mu 2023. Byaje kurangira umunyarwandakazi Ntakirutimana Marita amaze gusoza ageze kuri Kigali Convention Center, aho yasoje akoresheje iminota 33 n'amasegonda 27 arushwa iminota 3 n'amasegonda 40 umukinnyi wari wicaye ku ntebe ya mbere. Bivuze ko ibihe yakoresheje byamushyize ku mwanya wa 16 by'agateganyo kuko hari hakiri abandi bakiri mu nzira. Ahagana saa 6:40 umwongereza w'imyaka 20 Zoe Backstreet wahagurutse nyuma yari amaze kunyura kuri Maris Kleiber wahagurutse iminota 3 mbere ye maze yegukana umudari wa zahabu muri ITT y'abakobwa batarengeje imyaka 23 nyuma yo gukoresha iminota 30 n'amasegonda 56 ku ntera y'ibirometero 22 na metero 600 kuva muri BK Arena werekeza Kigali Convention Center. Yari amaze guhigika Victoria Shradonova wo muri Slovakia kuko yamurushaga umunota 1 n'amasegonda 50, naho Federica Ventuella wo mu Butaliyani abo wa gatatu. Ntakirutimana Marita wakinaga shampiyona y'isi ku nshuro ya mbere ahagarariye u Rwanda yasoje ku mwanya wa 27 arushwa iminota 5 n'amasegonda 31 wabaye wa mbere. Ni mu gihe Nyirarukundo Claudette nawe wakinaga shampiyona y'isi ku nshuro ya mbere yabaye wa 31 arushwa iminota 3 n'amasegonda 18 wabaye wa mbere. Aba bakinnyi bombi bazongera gukina kuwa kane mu isiganwa ryo mu muhanda ibizwe nka road race. Naho abakinnyi 47 nibo bari batangiye irushanwa ry'abakobwa, babiri ntibabashije gusoza kubera ikibazo cy'impanuka, ni mu gihe abandi batatu batakinnye kuko bose hamwe bagombaga guhaguruka ari 50. Guhera saa 7:50 hari buze gukinwa isiganwa ry'abahungu batarengeje imyaka 23, aho n'ubundi bari buze gukora intera y'ibirometero 31 na metero 200 kuva BK Arena ugera kuri Kigali Convention Center. Umukinnyi wari buze guhaguruka mbere n'ubundi yari umunyarwanda Tuyizere Etienne, ni mu gihe Niyonkuru Samuel yari buze guhaguruka nyuma y'isaha imwe saa 8:50. Muri rusange abakinnyi 31 nibo bari bitezwe ko bari buze gusiganwa kuri uyu wa mbere, aho Jacob Sodakivist wo muri Sweden ariwe waje guhaguruka nyuma saa 9:50. Saa 7:50 umunyarwanda Tuyizere Etienne w'imyaka 22 usanzwe ukinira Java Innovatech niwe n'ubundi wahagurutse mbere muri BK Arena aho yari agiye gukora intera y'ibirometero 31 na metero 200 nk'uko byari bipanzwe. Tuyizere rero wahagurutse mbere yari yarabaye wa kabiri muri ITT shampiyona y'igihugu y'ibihumbi 2024. Ubyumve neza ko Tuyizere Etienne yari yaratangiye gukina shampiyona y'isi kuva mu 2021 ubwo yakinaga mu batarengeje imyaka 19. Mu 2023 ni mu 2024 yitabiriye irushanwa ryabereye Garaso n'izurici mu batarengeje imyaka 23, aho hamwe yabaye wa 32 ahandi akaba wa 36. Hashize iminota 40 isiganwa ry'abahungu batarengeje imyaka 23 ritangiye. Hari hamaze guhaguruka abakinnyi 21 muri 61 bagombaga gukina isiganwa. Tuyizere Etienne muri ayo masaha wari uhagurutse mbere yari mu birometero 2 bya nyuma, aho yari mazamuka mu muhanda w'amabuye Kimihurura kwa Minyoni. Byagiye kugera saa 8:34 umunyarwanda Tuyizere Etienne wahagurutse mbere n'ubundi asoje isiganwa ry'ibirometero 31 na metero 200 akoresheje iminota 43 n'amasegonda 36. Uyu Tuyizere Etienne ubaza umuvuduko yakoresheje usanga ari ku mpuzandengo w'ibirometero 42 na metero 900 kuri buri saha.
saa 8:50 umushinwa Ryu niwe wari umukinnyi uhagaze neza kuruta abandi kuko yari amaze gukoresha iminota 42 n'amasegonda 56 aho yarushaga amasegonda 39 Tuyizere Etienne wari wicaye ku ntebe y'abakinnyi bayoboye abandi. Nubundi muri ayo masaha ya saa 8:50 umunyarwanda wa kabiri wakinnye isiganwa kuri uyu wa mbere mu bahungu batarengeje imyaka 23 ariwe Niyonkuru Samuel yari amaze guhaguruka muri BK Arena. Niyonkuru we yari yaratwaye shampiyona y'igihugu yo mu 2025 muri ITT y'abatarengeje imyaka 23, ni ukuvuga abasiganwa ariko bagasiganwa n'igihe. Amarushanwa yakomeje uko kugeza ubwo saa 9:10 umunyaslovenia Jaka Maret niwe wari uyoboye iyi shampiyona aho yari amaze gukoresha iminota 42 n'amasegonda 13. Tuyizere Etienne yari amaze kugera ku mwanya wa 4. Gusa ariko uyu nawe ntiyatinze kuri intebe y'uwa mbere kuko byagiye kugera saa 9:30 umunyapolon Mateusz Gajlewski yicaye ku ntebe y'umukinnyi uyoboye abandi mu isiganwa nyuma yo gukoresha iminota 39 n'amasegonda 52 gusa kuva BK Arena agera kuri Kigali Convention Center. Yari amaze gusiga umunyaslovenia Jack Moreta iminota 2 n'amasegonda 20 yose. Ubyumve neza ko umunyarwanda Niyonkuru Samuel muri ayo masaha yari amaze kugera kuri Kigali Convention Center afite ibihe by'umukinnyi wa 5 mwiza aho yari marushwa n'umukinnyi wa mbere Mateusz Gajlewski iminota 3 n'amasegonda 22 yonyine. Saa 10 zuzuye abakinnyi bose bari bamaze guhaguruka kuko umunyaswede Jacob Sodakivski niwe mukinnyi wahagurutse nyuma muri BK Arena saa 9:50. Kugeza ubwo rero isiganwa ryari riyobowe n'umunyakanada Jonas Walton we wari umaze gukoresha iminota 39 n'amasegonda 51 arusha isegonda rimwe gusa Mateusz Gajlewski wari umaze kwegukana umwanya wa mbere ye. Kuri Kigali Convention Center ibintu byari byaryoshye, ibirori byabaye ibindi bamburana umwanya wa mbere kuko byagiye kugera saa 10:10 umunya-Nouvelle Zelande Nate Pringo akoresheje iminota 39 n'amasegonda 28 ahita ayobora isiganwa mu gihe umutaliyani Lorenzo Fini yari amaze kugera ku mwanya wa 2 arushwa amasegonda 4 gusa n'uyu nguyu wari umaze gutwara umwanya wa mbere. Saa 10 amasiganwa yose yari yarangiye umunyaswede Jacob Sodakivski wari warigukanye umwanya wa 2 muri shampiyona yo 2024 niwe waje kuba wegukana umudari wa zahabu i Kigali nyuma yo gukoresha iminota 38 n'amasegonda 28 ku ntera ya birometero 31 na metero 200 muri ITT y'abahungu batarengeje imyaka 23. Jacob yarushije Net Bringo wari ku mwanya wa mbere umunota 1 n'amasegonda 3 naho umufaransa Maxime abo wa gatatu arushwa umunota 1 n'amasegonda 4. Irushanwa ryose ryageze ku musozo umunyarwanda Niyonkuru Samuel asoje ari ku mwanya wa 29 yasizwe iminota 4 n'amasegonda 50 na Jacob Sodakivski wari wegukanye umudari wa zahabu. Ni mu gihe undi munyarwanda Tuyizere Etienne we yabaye wa 31 yasizwe iminota 5 n'amasegonda 12. Tuyizere yari makina isiganwa rye rya nyuma mu gihe Niyonkuru Samuel azakina isiganwa ryo mu muhanda ku bahungu batarengeje imyaka 23 rizaba ku wa 5. Ni naha dusoreje ikiganiro cya none. Nimba ari ubwa mbere wari wisanzwe kuri umuyoboro mugari w'ibyegeranyo mu Rwanda, icyo usabwa no gukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa na byinshi cyane bimeze nk'ibicanganye kuri iyi si nzima dutuye. Ndi Christian naho ubutaha.